Horas ma di hamuna saluhutna amanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Pajumpa muse hita di program na margoar Sulusulu do Hatam. Au Pendeta Huntal Manalu, sian sada lembaga misi na margoar GLFI manang Sondang ni Barita na Uli tu Indonesia, na pararathon hata ni Tuhanta marhitehite bahasa Batak. Saonari pe damang dainang, naeng begeonta ma hata ni Debata, na boi gabe mangalehon bohal gogo di hita di saluhutna panggulmet ni ngolunta. Antong, andorang so pinasahat dope hata ni Tuhanta, jumolo ma hita martangiang. Debatanami Debata Jahowa, mauliate ma di Ho. Siala boi hami tingki on umbege hataMi. Huboto hami do, ianggo hataMi hatigoranMu do i, jala huasoM do i. Tung sude do halak na porsea di hataM taruli sian pasupasuM. Antong ale Amang, hatahon ma hataMi, rade do hami umbegesa dohot umpeopsa. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Damang dainang, ia renungan na pendek di hita di manogot on, i ma na nienet sian Poda 18 ayat 21. Songon on ma didok disi. Hamatean dohot hangoluan marpandapotan do tu dila. Jala manang ise na mangaradutisa, panganonna do parbuena. Otak ni i ma sahatna. Ia judul di hita i ma Huaso ni Pangkataion. Adong do huaso di pangkataionta. Jala marhite pangkataionta pe, boi do i mangkorhon na denggan, boi muse tahe mangkorhon na roa. Ua molo denggan tahatahon hata na denggan, taruli do donganta di hadengganon. Alai molo pe hita mangkatai tu donganta ndang dohot hata na denggan, laos ndang dapotan hadedenggan angka donganta. Baliksa tahe angka donganta i boi gabe gale haporseaonna, boi gabe mandele. Alani do, nang pe dila sada alat na metmet na adong di papanganta, boi do i parohon pasupasu dohot parohon bura. Ra taingot dope ate, ende na mandokkon, da dilami pamolamolamola o ito da. Adong dila pamolamola. Boi dipatubutubu hata. Boi dipatambatamba hata. Boi dila i dipangke gabe margabus. Boi muse gabe parohon angka marsak dohot muruk sian angka donganta jolma. Alani damang dainang, asa jamot hita di ngolunta, ianggo dila on nang pe metmet ibana, tung mansai balga do huasona. Godang do jolma gabe madabu tu dosa, gabe hona uhum, alani pangkataionna marhitehite siganjang dila. Di hatiha on nunga tung boi tabereng dohot tabege. Adong ma i marhitehite SMS manang marhitehite WhatsApp. Dohot angka na langsung pe mangkatai di masyarakat. I do alana, ianggo Tuhanta i tung dihalomohon do asa manian jolma i mangkatahon angka hata na denggan, hata na tingkos, asa na gale boi gabe margogo, na susa boi gabe tarhibur, na so marsemangat pe boi muse gabe marsemangat. I do alana tandap do dipasahat Tuhanta i hata na boi tioponta, i ma na mandok: Molo adong na mangkatai, naeng ma nian songon na pasahat hata ni Debata. Pastihon damang dainang, asa tinggil hita mananginangi, alai bangkol mangkatahon. Hata ni umpasa na mandok: Jolo nidilat bibir, asa nidokkon hata niba. Lapatanna, marpingkir jo hita, boha do tutu? Hata na tingkos do na naeng pasahatonhon? Molo hata na tingkos do, denggan ma tapasahat. Songon na pasahathon hata ni Debata hita tu donganta jolma. Alai molo taboto do ndang hata na tingkos, tung mansai denggan ma hita unang tahatahon i. Di hatiha on pe, boi taboto tangkas, gabe godang jolma marpengadilan holan ala ni pangkataion. Lobi sian i tahe, hona uhum, godang jolma masuk penjara, manang didenda tahe marhitehite undang-undang perdata, holan ala ni na sala mangkatai manang na patubutubu hata. Antong, tapadao ma sian hita, i ma parungutunguton, hata na mamurai, na mangarehei, na paburukburuk angka donganta, marhata baraksi, dohot angka mamolamola. Alai tung tapangke ma dilanta, tapangke pangkataionta, laho marende mamuji Tuhanta, pasangap Debatanta, manang martangiang tu Tuhanta, dohot mangkatahon angka hata na tingkos. Asa ma antong sude hatanta i tau hadedenggan tu donganta jolma, jala tau hasangapon di Debata. Songon i ma renungan singkat di hita di manogot on. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhannami, siala naung simpul hubege hami hataMi. I ma tutu ale Tuhan, asa pabadia ma dilanami, asa tung tarbahen hami mangkatai tu dongannami jolma, mangkatahon hata na tingkos dohot angka na denggan. Taruli ma antong dongannami, jala marsangap ma Ho ale Debatanami, marhitehite pangkataionnami. Mauliate ma di Ho ale Tuhannami, siala naung hujalo hami hataMi. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Damang dainang, songon i ma hata ni Tuhanta naung tabege, sampe tu na pajumpa hita muse tu minggu na naeng ro. Tuhan Jesus ma mamasumasu hita saluhutna. Horas.